jeżeli energia będzie tania, to po prostu nie warto jej będzie oszczędzać. Ta zawierucha geopolityczna, o której wspomniałeś, ona najpewniej nie skończy się ani w przeciągu dekady. Kwestia samej elektryfikacji jest jednym z sposobów na budowę własnej odporności i odporności państwa na kwestię zakłóceń dostaw surowców. My rozumiemy fizykę procesu, wy rozumiecie dobrze cyfryzację. Tu jest takie dobre połączenie. Jeśli dotąd nie mieliście okazji, żeby nas oglądać, żeby dowiedzieć się, czym jest nasz cykl IT Insights, to rozmowy inspirujące, rozmowy z ekspertami, podczas których poruszamy aspekty technologiczne, przedmiotowe, inżynieryjne i fizyczne. Dlaczego używam takich słów? Dlatego, że branża, z którą często mamy do czynienia, mam na myśli tutaj branżę utilities, jest branżą techniczną. Podczas IT Insights naszym celem jest edukacja i przedstawienie wiedzy i najlepszych praktyk, które dostarczają nasi partnerzy. Jest mi bardzo miło dzisiaj gościć w naszej pierwszej rozmowie Tomka Słupika, prezesa zarządu firmy Energopomiar. Witam. Cześć Tomku. Cześć, witam Państwa serdecznie. Tomek, dzięki, że znalazłeś czas, żeby się z nami spotkać dzisiaj. Ja się też bardzo cieszę, że mieliśmy jeszcze chwilę w kuluarach mieć możliwość porozmawiania o rzeczach, które za chwilę też będziemy poruszać, dlatego że ta energetyka, drodzy Państwo, dzisiaj leży nam wszystkim na sercu. Przede wszystkim dziękuję bardzo za zaproszenie. To naprawdę duży zaszczyt dla mnie. Reprezentuję Energopomiar, spółkę, która w tym roku w sierpniu 76 lat istnienia ma. Spółkę, która została powołana jako zaplecze energetyki do tego, żeby wspierać jej wzrost, w zasadzie budowę, transformację, całe ten kolejne etapy, nazwijmy to projektowania inwestycji, całą eksploatację energetyki. No a teraz muszę powiedzieć, że w fazie tej takiej bardzo gorącej transformacji, która chyba jeszcze nie do końca jest opisana i o tym myślę, że za chwilę powiemy nieco szerzej. No, mamy przypadki, że analizujemy stopniowe wygaszanie też aktywów wytwórczych, no i zagospodarowanie terenów, które zostały zabrane pierwotnie środowisku, aby te zakłady mogły funkcjonować. Więc można powiedzieć, że swoją działalnością zamykamy cały taki cykl życia i to zarówno energetyki, ale również na inne obszary tej branży utility jesteśmy również otwarci. To praktycznie we wszystkich aspektach, począwszy w zasadzie od fazy planowania inwestycji, takiego bardzo wczesnego inżynieringu, poprzez sprawy środowiskowe, poprzez doradztwo inwestycyjne, później pomiary gwarancyjne, wpuszczanie nowych jednostek do sieci, czy spełniają kwestie kodeksów sieciowych, czy żeby dobrze z siecią, czy to dystrybucyjną, czy z siecią wysokich napięć współpracować w przypadku dużych jednostek wytwórczych. Cały obszar eksploatacji, monitoringu środowiska w różnym obszarze, no w zasadzie Brzmi, że pełen dużo cykl. robicie. Tak. Tak. Ja tak się zastanawiam, słuchając tego, o czym wspominasz, jak, nie chciałbym używać słowa udaje Wam się, ale jak radzicie sobie z wyzwaniami regulacyjnymi, trendami, które się zmieniają, żeby być ciągle na bieżąco, żeby dostosowywać też Wasz profil działania i Wasz profil usług do zmieniających się przepisów. Doskonale wiemy, że regulacje, które nas otaczają na co dzień, są związane czy to z elastycznością sieci, czy to z dostępnością mocową, czy to z wymaganiami głębszej, lepszej jakości audytów, czy pomiarów infrastruktury technicznej. Jaki jest Twój przepis na to, żeby Twój zespół Energopomiar był na bieżąco, doszkalał się i tą wiedzę na takim stopniu już bardzo zaawansowanym przekazywał klientom? My spozycjonowaliśmy się w zasadzie po tej stronie takiej bardzo technicznej, żeby wspierać klientów w podążaniu właśnie w procesach transformacyjnych, które oni u siebie realizują, ale głównie w obszarze bardzo technicznym, więc powiedzmy ten zakres regulacyjny, o którym mówisz, i duża zmienność, która tutaj nam praktycznie od lat, ja bym to nawet nazwał trochę inaczej, może pewną entropią regulacyjną, która doskwiera
w wielu obszarach, zwłaszcza tym, którzy muszą podejmować często decyzje uruchamiające wielomiliardowe inwestycje, ona jest duża. Natomiast pozycjonowanie się w tym obszarze technicznym nieco ten obszar zawęża. No i nie jest tak, że jesteśmy w stanie wszystko przewidzieć. Na przykład kwestie przygotowania zespołu do tego, aby wspierać klientów w obszarze taksonomijnym, raportowania niefinansowego, 2- czy 3-letni wysiłek poszedł praktycznie na marne, ponieważ na marne to może za dużo, ale została cała ta machina regulacyjna zderegulowana pakietem Omnibus. Więc tutaj to jest jeden aspekt, ale w wielu innych obszarach, takich, które są bardzo istotne, czyli budowania pewnego rodzaju inżynierskiego widzenia świata, który eksploatujemy i który projektujemy dla na przykład nowego miksu energetycznego, czy dla tego, jak nowe oczyszczalnie ścieków powinny pracować, czy przedsiębiorstwa wodociągów, to tutaj wydaje się, że w tym wymiarze technicznym jest łatwiej, ponieważ ten wymiar techniczny bazuje na fizyce i na tym staramy się koncentrować. Też ciekawie to ująłeś w kontekście tego wymiaru technicznego. Tak się zastanawiam, jako Kowalski zadaję sobie często pytanie, czy my zasługujemy, uważam, że tak, na tanią energię, na dobrą energię. Wy oczywiście nie pracujecie z jednostkami indywidualnymi, pracujecie z firmami, z dużymi przedsiębiorstwami. Tak się zastanawiam w kontekście tego, co powiedziałeś, czy miksu energetycznego, czy firmy powinno być stać na tą tanią energię i jak ty to widzisz też w kontekście takim geopolitycznym, tych zawirowań, które są na świecie, które wpływają chociażby na lokalne ceny, ostatni przypadek też wojny w Iranie, chociażby cen ropy. I czy widzisz ten kierunek zmian, transformacji od ogółu do szczegółu, czyli z geopolitycznego punktu widzenia, ale i też patrząc na rynek lokalny, czy polskie firmy są w stanie, korzystając z tych zmian, uzyskać dobrej jakości taną energię? Okej. Do której mamy czas, żebym udzielił odpowiedzi na to pytanie? Mam nadzieję, że się zmieścimy, ewentualnie zrobimy dogrywkę. Natomiast może spróbuj ująć to w ramię 3, 2, 4 stwierdzeń, które uważasz, że będą najlepiej oddawały sedno odpowiedzi. Nie wiem, czy to mi się uda, ale zacznę od początku. Ja przewrotnie zadałbym pytanie, czy energia powinna być tania? Już mówię dlaczego. My w fazie ostatnich lat, głęboko takich transformacyjnych, mnie zawsze bawiło, jak słuchałem wypowiedzi na różnych konferencjach, nawet jeszcze 2 lata temu, kiedy padały stwierdzenia rozpoczynająca się transformacja. My jako firma o fakcie transformacji, bo ona zawsze jakaś była, tak? Były baty, przygotowanie jednostek wytwórczych do tego, żeby je spełniać i tak dalej, ale gdzieś chyba z 2 dekady temu zaczęto mówić o wspólnotowym handlu emisjami. W zasadzie ta rozmowa już wywołała u nas taki początek, nazwijmy to, myślenia o kwestiach transformacji. Więc to, że ona nastąpi i pojawienie się odnawialnych źródeł energii, przede wszystkim coraz bardziej sprawnych, to były takie pierwsze przesłanki, że zaczyna się proces transformacji. I teraz po co w ogóle tą transformację robić? Tutaj wjeżdża nam idea zrównoważonego rozwoju. W agendzie dyskusji europejskiej zostało zdefiniowanych 17 celów zrównoważonego rozwoju. Nam, jako spółce, doskwierała niskoinżynierskość tych celów. Po prostu te cele były bardzo takie trudne do opisania, już nie mówię, że sumarycznie do ujęcia jedną metodą, w rachunku inżynierskim, owej fizyce, która dla nas stanowi fundament. Natomiast sama definicja zrównoważonego rozwoju, jakkolwiek byśmy jej nie przytaczali, no to możemy ją sparafrazować w taki sposób, że powinniśmy tak korzystać z środowiska umiejętnie i z technologii, aby zabezpieczyć dla przyszłych pokoleń zasoby
surowców energetycznych i nieenergetycznych. I teraz wracając, czy wobec tego energia powinna być tania? Co się wydarzy, jak energia będzie tania? Jeżeli prześledzimy proces poprawy efektywności energetycznej, to jeżeli energia będzie tania, to po prostu nie warto jej będzie oszczędzać, tak? Więc odpowiadając na to pytanie, oczywiście energia w mojej ocenie ona powinna być adekwatna do pewnego rodzaju siły nabywczej w określonych grupach. To jest pierwsza sprawa. Jeżeli chodzi o przemysł energochłonny, to oczywiście tutaj dochodzimy do punktu, który jeszcze zapewne w dyskusji będzie rozwinięty, ale na czym nam zależy? Dzisiaj mamy zawieruchę geopolityczną w pewien sposób. Ostatnio na kongresie w Katowicach chyba ankieta nawet była prowadzona. Nie jestem w stanie sobie przypomnieć dokładnie wszystkich 4 chyba aspektów, ale chodziło, na co powinno być położony nacisk. Na silną gospodarkę, na kwestię bezpieczeństwa energetycznego, na kwestię zbrojeń i chyba jeszcze jeden, chyba suwerenność technologiczna też padła. I spośród tych 4, nazwijmy to, trendów, uczestnicy mieli wybierać. Ja bym powiedział, że wszystkie te trendy praktycznie są równoważne. One tworzą pewnego rodzaju taki czworobok, bardzo istotny dla budowy silnej gospodarki i dla budowy odporności państwa. Ta zawierucha geopolityczna, o której wspomniałeś, ona najpewniej nie skończy się ani w przeciągu dekady, może potrwać nawet, według mojej bardzo subiektywnej oceny, nawet 2 dekady. I teraz w zasadzie zapewnienie i dołożenie należytej staranności do każdego z tych aspektów jest szalenie ważne. Więc przemysł, ten energochłonny, no my chcemy coraz bardziej, żeby on do Europy w zasadzie wrócił, tak? Bo on coraz bardziej, mam wrażenie, że wychodzi. Co należy zrobić, żeby tak się stało, żeby energia była tania i czy w ogóle jesteśmy w stanie zapewnić przemysłowi, aby on był konkurencyjny. Poziom na przykład podczas kongresu to też padło, który jest w Stanach Zjednoczonych przed dojściem prezydenta Trumpa do władzy na poziomie 140 zł za megawattogodzinę i on obiecał, że jeszcze to obniży, nie? I mamy też przykład Chin, gdzie często mówi się o ogromnych ilościach spalanego węgla i to jest racja, ale proszę zwrócić uwagę na to, ile w Chinach w ostatnich kilku latach obok tego, nazwijmy to, wolumenu źródeł, które są oddawane węglowych i jądrowych do eksploatacji, to jest naprawdę bardzo dużo, to 5-6-krotnie więcej oddawanych jest źródeł odnawialnych. Ja czasem mam wrażenie, że Chiny długofalowo podążają taką przemyślaną, chyba niemożliwą dla systemów demokratycznych, ścieżką realizacji dojścia do, nazwijmy to, do osiągnięcia pewnego poziomu zrównoważonego rozwoju. Ja wiem, że to bardzo śmiałe stwierdzenie, tak, ale już dopinając to, bym powiedział, że energia powinna być adekwatna do możliwości, a w skali gospodarki do tego, na czym nam zależy. Dzięki za tą wypowiedź. Myślałem nad tym, co powiedziałeś w kwestii należytej staranności, że ona powinna być oparta na kilku filarach i na pewno powinniśmy też liczyć na to, że rządy poszczególnych państw, też nasz polski rząd, dokona tej należytej staranności, chociażby upraszczając procedury, wychodząc naprzeciw też inwestycjom, pomagając w jakiś sposób przedsiębiorcom realizować wszystkie procesy, etapy rozwoju i dojścia do tej energii. Ja myślę, że to jest celne, Tomek, o czym wspomniałeś. Jeżeli mamy coś tanio, to możemy nie do końca być w stanie ocenić realnej wartości. Tak? Jeżeli ta energia będzie tania, będziemy z niej korzystać na każdym kroku. Wiemy doskonale my, ponieważ pracujemy w tej branży na co dzień, jakie to jest też obciążenie dla sieci, jakie jest wymaganie systemów, żeby to utrzymać, tak? Jaki jest też koszt z tyłu infrastruktury. Z drugiej strony, jeżeli przejdziemy na tą odpowiedzialność i tutaj zmierzam do takiej ścieżki, hasła, które też kiedyś padło z Twoich ust na jednej z konferencji, na której się spotkaliśmy, hasło, które nazywa się elektroprosumeryzm, czyli regulacji i podejścia
do transformacji, którą profesor Popczyk swego czasu w Polsce mocno kierował. Jak odniósłbyś się do tego, co oznacza elektroprosumeryzm dla ciebie i czy uważasz, że te 6 idei, jeśli dobrze kojarzę, to było 6 tych procesów elektroprosumeryzmu, Znaczy były opisanych w Białej Księdze. 3 paradygmaty. 3 paradygmaty, racja. W jaki sposób one mogą pasować do tej transformacji, o której rozmawiamy? Czy ty widzisz jakiś związek przyczynowo-logiczny, gdzie to, co opisywał w Białej Księdze profesor, ma już dzisiaj wymiar, czy to jest jeszcze coś, co za chwilę nas czeka? Jasne. Ja myślę, że wymaga takiego nieco rozwinięcia, czym jest elektroprosumeryzm, bo to pojęcie Przybliżmy. może nie jasne. być dla wszystkich zrozumiałe. Jest to, taka bym powiedział, dzisiaj możemy chyba tak powiedzieć, dosyć kompleksowa wizja, którą opracował pan nieżyjący już profesor Jan Popczyk. I w zasadzie na krótko przed jego śmiercią ta wizja została wydana w Białej Księdze Transformacji do elektroprosumeryzmu, która została opublikowana w wersji elektronicznej bodajże przez wydawnictwo senackie, także jest dostępna do pobrania do sieci. I w zasadzie profesor w tej Białej Księdze opisuje taką wizję profesorską, ale najpierw definicja może, czym ten elektroprosumeryzm jest. Jest to wizja, że w horyzoncie czasu, no tutaj profesor 2050 rok na nim się koncentrował, wszystkie potrzeby zarówno pojedynczego Kowalskiego, jak również przemysłu będą pokrywane energią elektryczną. I w zasadzie ta wizja była oparta na 3 istotnych paradygmatach. Paradygmacie elektroprosumenckim, więc że w roku 2050 każdy z nas będzie elektroprosumentem i w zasadzie odbiorca przemysłowy też będzie elektroprosumentem. Więc czym jest elektroprosument? Jest to podmiot, który w zasadzie wytwarza na własne potrzeby energię elektryczną, ale to może by było zbyt ciasne określenie. Przede wszystkim jest świadomy swoich potrzeb i odpowiedzialności, gdzie bezpieczeństwo energetyczne, taki slogan w elektroprosumeryzmie to adekwatność dostaw się nazywało, ono w zasadzie jest przypisywane do każdego podmiotu. I tu może na razie się zatrzymajmy. Drugi paradygmat, szalenie istotny, to paradygmat egzergetyczny. Egzergia, pojęcie dosyć trudne nawet dla termodynamików, ale przyjmijmy tak w takim bardzo uproszczonym rozumieniu, że egzergia mówi nam o jakości energii. I teraz jeżeli popatrzymy na energię elektryczną, no to w zasadzie z niej możemy wytworzyć praktycznie każdy inny rodzaj energii i potrzebna jest przy tworzeniu praktycznie większości, jeżeli nie wszystkich dóbr konsumpcyjnych. Więc można powiedzieć, że sama energia elektryczna jest energią elektryczną, posiada najwyższą wartość egzergetyczną. No i paradygmat trzeci, bardzo naturalny, powiązany z 2 ostatnimi, to kwestia wirtualizacji, więc całej sfery cyfryzacji, nowej energetyki po okresie transformacyjnym. Więc w pewien sposób spięcia takiego niskoentropijnego 2 pierwszych paradygmatów, więc pozyskiwania energii z źródeł odnawialnych i dobrego rozumienia własnych potrzeb i zarządzania tymi potrzebami, i to teraz na różnych osłonach kontrolnych, domu jednorodzinnego, spółdzielni mieszkaniowej, klastra energii, województwa, państwa, i profesor przewidział też osłony kontrolnej, jaką był świat. I oczywiście tutaj dzisiaj z perspektywy na przykład implementacji elektroprosumeryzmu, czy też widzimy to może w niektórych innych obszarach modernizacji systemów ciepłowniczych, ten wątek cyfryzacji, nowego zarządzania
nazwijmy to, efektywnością, czy ją jeszcze można nazywać energetyczną, ja mam poważne wątpliwości. No on wpisuje się tutaj, ten paradygmat, nazwijmy to, związany z cyfryzacją. Wracając jeszcze do tego wątku elektroprosumeryzmu, gdybyś mógł wskazać, które jego elementy są dzisiaj implementowane i czy są? My powszechnie dzisiaj słyszymy o potrzebie elektryfikacji. Jeżeli na tą, jak nazwałem to wcześniej, zawieruchę geopolityczną spojrzymy z punktu widzenia, wyobraźcie sobie Państwo, że mamy uszyty na naszą miarę miks energetyczny, gdzie nie straszne nam są niezbilansowania energii produkowanej z OZE w trybie dniowym, w warunkach wiosenno-letnich, gdzie Dunkelflaut nam również nie jest straszny, że mamy po prostu doskonale według jakichś kryteriów, przepraszam, doskonale nie właściwe słowo, racjonalnie sformatowany miks energetyczny. To czy dzisiaj straszna byłaby nam zawierucha geopolityczna, o której wspomniałem? I tutaj kwestia samej elektryfikacji, o której tyle mówił profesor, jest jednym z sposobów na uniknięcie, na budowę własnej odporności i odporności państwa na kwestię zakłóceń dostaw surowców, które my nie mamy. I tutaj temu budowaniu odporności służy właściwie zbudowanie miksu energetycznego. Natomiast na poziomie, nazwijmy to, implementacji elektroprosumeryzmu, tu mamy do czynienia wprost z elektryfikacją, o której w zasadzie wszyscy mówią. Mówi o tym prezes Onichimowski często w swoich wypowiedziach i myślę, ten wątek jest implementowany zbyt słabo ze względu na pewnego rodzaju entropię regulacyjną, znowu użyję tego sformułowania, na przykład w ciepłownictwie kwestia elektryfikacji jest widoczna, dostępna, aczkolwiek sporo implementacji przy modernizacjach systemów ciepłowniczych związanych z elektryfikacją się odbywa. Więc to jest pierwszy z wątków. Najtrudniej chyba przebić się paradygmat egzergetyczny ze względu na trudność zrozumienia tego. Tak. Natomiast my na bazie doświadczeń, które pozyskaliśmy w ostatniej dekadzie w spółce, twierdzimy, że na bazie egzergii, i tutaj jesteśmy wspierani i autorytetem, i pracami naukowymi, i współpracą z Politechniką Śląską, z kolegami z Politechniki Śląskiej, gdzie na bazie tego paradygmatu można by fizycznie opisywać właściwe kierunki podążania w kierunku zrównoważonego rozwoju i wtedy elektroprosumeryzm również byłby implementowany. Natomiast paradygmat wirtualizacyjny, no to po prostu dzieje się na naszych oczach. Czy to jest realizowane właściwie, minimalizując tą entropię wdrożeń informatycznych? Tu ja mam bardzo poważne wątpliwości, ale o tym pewnie jeszcze porozmawiamy. Tak, i też dziękuję Ci, że w taki sposób to też przedstawiasz. Szanowni Państwo, rozmawiamy podczas IT Insights o rzeczach trudnych, ale też naszą rolą jest nawigacja w stronę aspektów technologicznych i cyfrowych. Tak. Tak kończąc jeszcze tą część elektroprosumeryzmu, nasuwa mi się takie stwierdzenie, że ten elektroprosumeryzm nie neguje kompetencji ani działania firmy inżynieryjnej, tak? On je uzupełnia, on daje dodatkowy paradygmat, to co powiedziałeś, można opisywać dodatkowe pewne rzeczy, dzięki temu wy jesteście w stanie dostarczać lepszej, innej jakości usługi i też tłumaczyć, w jaki sposób można budować cały ekosystem źródeł odnawialnych w firmach. Ja przynajmniej tak to rozumiem, dlatego że my też często podchodzimy właśnie z tej drugiej strony technologicznej, o tym za chwilę porozmawiamy, gdzie na podstawie tego, co wy dostarczacie, czyli pewnej koncepcji, idei, sprawdzenia pewnych twardych danych, powstaje model cyfrowy. Ale tu muszę jeszcze słowo uzupełnienia. To jest czysta inżynieria w zasadzie. I bym powiedział, ja muszę na swoim przykładzie powiedzieć, w momencie, kiedy stałem się elektroprosumentem, jaka mentalna zmiana w ciągu 2-3 lat u mnie nastąpiła, że ja będąc w starym systemie jeszcze net meteringu, i to jeszcze przez około 13
lat, mając pompę ciepła również, zdałem sobie sprawę, zwłaszcza w sytuacjach, kiedy następuje równoczesność zasilania tej pompy ciepła produkcją energii z paneli, które mam na dachu, to wtedy jak bardzo ogranicza się oddziaływanie na środowisko naturalne. Klasycznym rachunkiem energetycznym nie jesteśmy bez egzergii w stanie tego nawet opisać. Ale istotniejsza jest też ta zmiana mentalna. Wspomniałem o net meteringu, natomiast ja w sposób stały monitoruję na przykład ceny magazynów energii ze względu na funkcję backupową, aby sobie na wypadek godziny X zapewnić swoje bezpieczeństwo dostaw energii. I o tym mówił też elektroprosumerys. O zyskaniu pewnej świadomości, bo ja dzisiaj jestem świadomy, że ja problem dzisiaj, na przykład teraz, mamy słoneczną pogodę, że energia, którą ja produkuję, jest wypychana do sieci dystrybucyjnej. Tak jest. I ten problem ktoś za mnie załatwia. Ja wiem, że powiedzmy na transformatorze, z którego jestem zasilany, że tam nie ma przekroczeń napięć, więc ta energia się rozpływa pewnie po sąsiednich gospodarstwach też, ale wejście w elektroprosumerys buduje tą świadomość, że niektóre problemy ja po prostu sprzedaję wyżej i ktoś te problemy załatwia. Ale okej, przejdźmy do cyfryzacji, bo to istotny element. Tak. Więc tak, zacząłbym od tego, bo my od około 20 ponad lat, a chyba nawet więcej, dostarczamy dedykowane systemy informatyczne. I w zasadzie od ponad dekady skoncentrowaliśmy się, bo ja generalnie zawodowo, gdybym miał w swojej karierze zawodowej określić taki trend, który mnie najbardziej inspirował i motywował do działania, to efektywność energetyczna do pewnego etapu. Na pewnym etapie zdałem sobie sprawę, czy to jeszcze efektywność energetyczna, czy już bardziej nawet pewnego rodzaju efektywność surowcowa, czy efektywność operacyjna na poziomie oczywiście przedsiębiorstw. Systemy, które my dostarczaliśmy na pewnym etapie, jeżeli chodzi o projekty rozwojowe, skoncentrowaliśmy się na przykład na całej takiej ścieżce cyklu życia urządzenia i żeby z jednej strony monitorować w trybie online'owym, jak narasta potencjał oszczędności energii, który buduje się poprzez starzenie się charakterystyk sprawnościowych i pogarszanie de facto KPI, które opisują daną pompę, sprężarkę i żeby w pewien sposób w zestawieniu z innymi danymi również mówić o tym, kiedy dane urządzenie warto przekazać do remontu i Jedno odbudować pytanie, jego sprawność. jeśli mogę. Wspominasz o takim słowie klucz, które często pojawia się w naszych rozmowach, to są dane. Tak. Jak dzisiaj z Twojej perspektywy wygląda dostęp do tych danych, bo wspomniałeś, że też to, co budujecie, te rozwiązania, zestawiacie z danymi pomiarowymi lub z innych urządzeń. Czy w Twoim odczuciu trudno jest czasami zbudować taki model cyfrowy, nie mając dostępu do wszystkich potrzebnych parametrów? Jak sobie z tym radzicie? No więc właśnie tu dochodzimy do sedna, bo bardzo często przy trudnych procesach, przy których na przykład mogłoby pomóc, ja nie lubię nadużywać słowa AI, więc bardziej skoncentruję się po inżyniersku na uczeniu maszynowym, mogłoby pomóc uczenie maszynowe, to często mamy problem z dostępem do danych. Około dekady temu mieliśmy bardzo ciekawy projekt, gdzie zapytano o system predykcyjny dotyczący awarii na kotle, który z wyprzedzeniem 2 dni na danej rurce z rozdzielczością 0,5 metra wskaże awarię. Więc naprawdę sporo czasu naszemu partnerowi informatycznemu zajęło wytłumaczenie, że sorry, ale tam nie ma wystarczających czujników do tego, aby jakikolwiek algorytm sobie poradził z tym. Jasne. Więc jest szereg zagadnień trudnych, które są technicznie bardzo trudne do rozwiązania, gdzie uczenie maszynowe by mogło pomóc,
ale nie ma odpowiedniej ilości danych i co więcej, najpewniej, bo my z odpowiedzią w kierunku tamtego projektu tak poszliśmy, nie będzie to uzasadnione ekonomicznie montowanie, o ile w ogóle możliwe, tych czujników. Więc po prostu ten stan będziemy musieli monitorować na wyższym poziomie, nazwijmy to KPI. Tak? Nie będziemy najpewniej w stanie z taką precyzją przewidzieć awarii. Ale jest znakomita ilość innych procesów, które z kolei bez uczenia maszynowego na podstawie prostych wzorów jesteśmy w stanie monitorować. I my od ponad dekady tego typu rozwiązania w zasadzie mamy. Tylko tutaj można by wrócić do pytania o tanią energię. To, co opracowaliśmy, bardzo trudno było wejść na rynek z tego typu rozwiązaniami, ponieważ one na poziomie implementacji już w przedsiębiorstwach, czy to energetycznych, a może w przemyśle jeszcze bardziej, wymagałoby pewnego rodzaju bardzo szerokiej optyki i patrzenia. Już nie na efektywność energetyczną, ale w tym momencie na efektywność operacyjną. Czyli połączenia pewnego rodzaju kompetencji w różnych działach, że dział remontowy, mając do dyspozycji aplikację, która de facto właścicielem tej aplikacji jest pion głównego energetyka, również spogląda, jak starzeje mu się dane urządzenie i trend tego starzenia osadza w swoich planach remontowych. Innymi słowy, remonty planuje w oparciu o dane z tego systemu. I to są rzeczy, które bez uczenia maszynowego można bardzo, bardzo prosto zrobić. Ja bym nawet więcej powiedział, że w całym obszarze utility, o którym dzisiaj rozmawiamy, naprawdę gdybyśmy procesy sobie wylistowali, może by tych procesów takich drobnych typu pompowanie, sprężanie i tak dalej, może by okazało się, że tych procesów będzie 10, to na podstawie z pewnego wycinka ciepłownictwa, doświadczeń z tego zakresu powiem, że odważę się na pewnego rodzaju taki wniosek, że tylko około 10 do 15% może procesów wymaga zastosowania uczenia maszynowego. W znakomitej a możesz podać przykład? reszcie. Tak. Ja uważam, że na przykład w systemach ciepłowniczych, które są modernizowane, sama kwestia prognozy na ciepło i pewnego rodzaju też tam uczenie maszynowe jest jak najbardziej pożądane. Drugim z takich przykładów to w pewien sposób takie zarządzanie energią elektryczną również w tych systemach ciepłowniczych, kiedy mamy komponenty, które to ciepłownictwo w pewnej części elektryfikują. To tutaj uczenie maszynowe jest jak najbardziej pożądane. Natomiast procesy pompowania, procesy wszelkiego rodzaju spalania, kiedy mówimy o procesach takich zarządczych, pokazujących efektywność energetyczną tego procesu, to w dużej większości takich zastosowań, nazwijmy to kompleksowej kontroli systemu już, a nie danego urządzenia, niepotrzebna jest nam taka szczegółowość. Dwie dekady temu my mocno skoncentrowaliśmy się na najistotniejszym procesie, jakim jest proces walidacji danych. I oczywiście w niektórych obszarach ten proces walidacji danych, on również uczenie maszynowe nam może bardzo pomagać, ale znajomość fizyki procesów jest w stanie zastąpić to uczenie maszynowe. I teraz pytanie takie niemal filozoficzne. W momencie, kiedy my zastąpimy w tych procesach walidacji rozumienie tych procesów fizycznych, za 2-3 dekady, czy my będziemy w stanie do tego w ogóle wrócić? Czy będziemy w stanie wykształcić inżynierów, którzy będą rozumieli proces?
Czy w ogóle wtedy człowiek jeszcze w centrum kontroli procesu będzie potrzebny? To są pytania niemal filozoficzne. My, z punktu widzenia spółką, którą kieruję, my wiemy, tak, że człowiek musi być zawsze w centrum kontroli, wspomagany narzędziami. I tego w spółce, do tego należytą staranność staramy się przykładać, żeby te grona inżynierskie wzrastały w poczuciu inżynierskiego zrozumienia procesów. Ja się cieszę, że tak dbasz o ludzi, Tomek, dlatego że podzielam Twoje zdanie. Bez człowieka na tym etapie kontroli procesu nie będziemy w stanie sprawdzać, czy to, co sami wytworzyliśmy, przypadkiem nas nie okłamuje. To jest taki trochę paradygmat, że przecież człowiek stworzył AI. Człowiek musiał stworzyć wirtualną maszynę, postawić na niej system, tak? Postawić na niej AI i teraz AI mu mówi, jak ma żyć, nie? To trochę wywraca w ogóle ten sposób myślenia, z którym się rodzimy, tak? No bo rodzimy się nieświadomi wielu rzeczy, ale nasz umysł jest genialny i wykształca umiejętność chodzenia, mówienia i rozumienia rzeczy złożonych, chociażby fizyki. Świetnie to nazwałeś fizyką procesu. A mogę tu jeszcze jeden wątek? Bo Pewnie, wspomniałeś proszę. o ludziach. Ja bym powiedział tak, że to chyba powoli staje się takie motto, że ja chcę, od lat mi się to naprawdę w wielu przypadkach udaje, zatrudniać najlepszych i z nimi pracować. I No to od jak nich to się robisz? uczyć. Jaki jest twój secret sauce, jak to? Stawianie na rozwój Mhm. każdego pracownika. My w spółce mamy dzisiaj chyba stan 253 osób, ponad 85% to osoby z wyższym wykształceniem, wielu ekspertów dziedzinowych. Ekspert dziedzinowy, no tym się też cechuje, że to są często osoby takie, no często indywidualiści. Więc praca z takimi osobami, z takim teamem jest dużym wyzwaniem, frajdą, ale też daje niesamowite możliwości rozwoju. I to jest coś, na co stawiamy i będziemy stawiać w spółce. Po prostu chcemy wszystkim tym i branży utility, ale energetyce przemysłowi dostarczać nie tylko użytecznych komponentów, jeżeli chodzi o cyfryzację, ale też osoby, które rozumieją proces, które w pewien sposób będą zapobiegać halucynacjom, które mogą się pojawić. Teraz mam takie wrażenie, że to czasami my stoimy za tymi halucynacjami. Jako firma technologiczna produkujemy modele, oczywiście pracując na danych, które też dostarczane nam są przez klientów, przez naszych partnerów, ale to, o czym wspomniałeś, tak? Człowiek jest na takiej ścieżce uczenia się, żeby starać się najlepiej rozumieć pewne rzeczy, unikać halucynacji, sprawdzać na faktach. Dlatego tak mi się podoba to stwierdzenie fizyki procesu. Z drugiej strony my mamy tą fizykę programu, a w zasadzie fizykę oprogramowania i przy tym chciałbym się chwilę zatrzymać, dlatego że tak tą naszą dyskusję spina połączenie współpracy partnerskiej, bo tak nazywam tą naszą przygodę, która już trwa któryś rok, połączenia partnerstwa technicznego, czyli tej fizyki procesu z fizyką oprogramowania. I nasza rozmowa dzisiaj, mam nadzieję, że udowadnia, że można dostarczać dobrej jakości projekty, właśnie łącząc te dwa światy. Bardzo techniczny, to co powiedziałeś, że być może tylko 15% procesów się może nadawać, tak, do jakiejkolwiek tam cyfryzacji. Może wymagać. Wymagać, dokładnie. Ale z drugiej strony przychodzimy my i mówimy, OK, dla tej warstwy zarządczej, dla tej warstwy wizualizacyjnej, czyli dla decydentów, ci, którzy często nie widzą, tak jak wspomniałeś na tym przykładzie komórki, gdzie tam być może trzeba jakiś kawałek pompy czy jakiegoś ciśnienia sprawdzić, to nasza optyka często jest wyżej. Bardzo często przychodzi mi rozmawiać z zarządami, gdzie firmy potrzebują takiego pełnego assessmentu, oceny, dashboardu, wizualizacji danych, tak? I potrzebują je mieć z wielu różnych źródeł. To nie są tylko dane, które pokazują nam, ile jeszcze zostało wytrzymałości transformatora lub kiedy tą rurę trzeba będzie wymienić, ale też dane, które mają na uwadze inwestycje i być może, to co powiedziałeś, dokształcanie czy wykształcanie specjalistów, którzy będą potrzebni do obsługi pewnego typu zgłoszeń, ale który nie wyniknie z inżynierii danych czy z fizyki procesu, tylko wyniknie z tej fizyki AI. I takie pytanie mam do Ciebie, jak według Ciebie takie partnerstwo najlepiej może funkcjonować na rynku? Co my możemy zrobić, co Ty widzisz jako przestrzeń do dyskusji, jak powinniśmy może chcieć otwierać wspólnie rozmowę, żeby pokazać, gdzie jest fizyka procesu, gdzie jest ten człowiek, tak? Jak wpleść jeszcze elektroprosumeryzm i
być może tutaj stawiam tezę, żeby jednak czasem dać sobie tą przestrzeń na halucynacji, ale jednak dać sobie przestrzeń na wdrożenie AI. Jakbyś mógł tak spiąć w klamrę i podsumować tą naszą dyskusję. Świetne pytanie. Ja bym powiedział tak. Wspomniałeś o elektroprosumeryzmie, to powołam się. Przygotowując się do rozmowy z profesorem Janem Popczykiem na temat Białej Księgi, która została chyba w grudniu wydana, a ja w marcu na jednej z konferencji miałem z nim o tym porozmawiać, natknąłem się na sformułowanie wysoka entropizacja cyfryzacji. Czymżeż to określenie jest? Bo próbowałem go zrozumieć, wydaje mi się, że dobrze. Brzmi skomplikowanie. Tak, entropia to oczywiście miara niedoskonałości procesów. Więc ta entropizacja cyfryzacji polegała na tym, że często będzie się próbować wdrożyć systemy informatyczne czy cyfryzować gospodarkę w sposób nieoptymalny. I teraz, jeżeli wrócimy do naszej współpracy, to jesteśmy chyba najlepszą receptą na to, żeby tego uniknąć. Ponieważ u podstaw naszej działalności leży dialog na równi wtedy z wami, tak, z zarządami, czego potrzebujecie, na jakie funkcje celu ma odpowiadać system, który mamy zaimplementować. Później schodzimy poziom niżej, później jeszcze poziom niżej i gdzieś to nasza rola, schodzimy do fizyki procesów i mówimy, słuchajcie, nie musimy budować archiwum danych na 100 000 tagów, tylko wystarczy, jeżeli skupimy się na 1000, bo w ramach tego 1000 my będziemy w stanie zaimplementować optymalny system, który obsłuży wam te funkcje celu i da odpowiedzi na właściwe pytanie. My rozumiemy fizykę procesu, wy rozumiecie dobrze cyfryzację. I myślę, że tu jest takie dobre połączenie, dobra prognoza na przyszłość, jak obsłużyć niskoentropijnie cel cyfryzacji gospodarki. I to nam pięknie podsumowuje, gdybyśmy dodali te cyfry do siebie, to nam wyjdzie 102 lata, tak? 76 plus 26 lat. Można by zrobić takie równanie, że te 102 lata, tak, to równa się fizyka procesu plus fizyka danych czy fizyka oprogramowania, gdybyśmy mieli tak też podsumować tą naszą rozmowę. I ja mam takie przemyślenie, że nie jest łatwo często wytłumaczyć te zależności, o których dzisiaj wspominałeś w energetyce, w ciepłownictwie, procesy, do tego mamy elektroprosumeryzm, do tego mamy trendy, do tego mamy wymagania rynkowe, regulacje, do tego mamy pytania, czy prąd powinien być tani, świetnie też to ująłeś. Jeszcze raz to powtórzę, zgadzam się z tym, prąd nie powinien być tani, powinniśmy być bardziej świadomi i o tej świadomości też Tomek dzisiaj wspominałeś, żebyśmy brali też odpowiedzialność za ten ekosystem energetyczny, który za chwilę będziemy wytwarzać i to, że ty też bierzesz udział, bo jednak masz pompę ciepła i też przejmujesz się jednak tym, co się dzieje. Myślę o magazynie. Ja niestety nie mam gdzie tego magazynu zaimplementować, ale brat ostatnio mnie pytał i zrobiłem mały wywiad i widziałem w jego oczach, że równie dobrze mógłbym powiedzieć bajkę po chińsku, wyszłoby na to samo. Ale starałem się jak najprostszym językiem powiedzieć, jakie są aspekty i dlaczego warto, bo jest na etapie budowania właśnie swojego małego miejsca, w którym będzie zarządzał ekosystemem energetycznym, między innymi panele czy pompę ciepła. Tomek, bardzo ci dziękuję za tą rozmowę. Ta rozmowa mi też dała przekonanie, że jest dużo do zrobienia po stronie firm technologicznych, takich jak Future Processing, żeby zrozumieć ten świat, w którym jesteście i też cieszę się, że mamy to partnerstwo, dlatego że z wami łatwiej jest nam pokazywać i wizualizować te dane, na podstawie których podejmowane są decyzje, ale bardzo często ta optyka zaczyna się od fizyki procesu. To ja bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie, a Państwu dziękuję za uwagę. Dziękuję pięknie, szanowni Państwo. Dziękujemy. Zapraszamy na kolejne odcinki IT Insights.